Mwiriwe canke mwaramutse mwebwe musanze mudukurikirana kuri Yaganawe TV nkuko muvyumva kuri microphone ni Mr Kido Trophy yamabashikiza amakuru ajanye na geopolitique na cyane kuno munsi uri hejuru aho tugomba dusimbire aho hakurya muri Congo aho intambara yasuye kubitoto muri Haut Plateau. Imbere yacu dufise tumwite le patriote sinigwa ndamubwira ngo yisigure agire nte kuko simushasha muri Yaganawe abenshi baramumenyereye gusa kandi ndamubwira ati abaramutse vyonyene. Merci kumikaze ndanamukije cyane ariko aradukurikirana aho baherereye hose yaba ari ngahi wacu mu Burundi canka bari hakurya y'imbibe tubayikaze makino ngano nkuko wabivuze imigwano yasuye kubitoto neza na neza mu misozi miremire yo muri Fizi nukuri ntiwabeshe kabisa ndibaza nivyo tugiye tuyageko nyamba ntihenze. Nkuko mubona le patriote tumubonye tumunamwo intambara tumubonye tumunamwo politique tumubonye tumunamwo gukunda igihugu. Yes. Nkuko twabivuze mu ntango yacu twavuze ko muri Haut Plateau hariho ibintu bitoye ko bigenda neza na cyane mino weekend duhejeje inyuma aho hariho bimwe muri Minembwe FARDC ishobora kuba yarahigaruriye bimeze gute dusigurire muri Minembwe muri make situation actuelle yo mu Minembwe haracari imigwano. C'est vrai FARDC yarinjiye mu Minembwe muga kitabuza yuko inyeshamana zo zikiri muri Minembwe kuko nahijya yejo harabonetse indege batazivuye yarizaniye ibigwanisho M23 ko yoba M23 itari muri Minembwe iyo ndege ntiyari kuronkashikira muga urumva yararosa higwa barapakurura ibigwanisho baraha M23 barenza indege yongera asubira inyuma kuko yo bari FARDC hose yafise iyo ndege ntiyari kurengana bari guca bagirane baca bagirasa ariko suko vyagenze indege yaraje yongera asubira inyuma. Rero muri make imigwano iracarimbanye amarasa ariko arameneka ni menshi cyane yaba Kongomani yaba bene igihugu no ku ruhande rwa gisirikare amarasa Amerika ni menshi. Nubabwira yuko ku munsi wejo muri Karongi n'agace kabamwe Abanyamulenge benshi harabaye iturirwa ry'amazu y'Abanyamulenge harabaye ubwicanye bw'Abanyamulenge ushobora kwibaza ngo bwakozwe n'abandi. M23 mu matangazo isohora ivuga yuko ingabo z'u Burundi ingabo za FARDC ingabo za Tanzania na Angola na Wazalendo ari bari ko barica Abanyamulenge ariko ubuzi ukuri suka bizi sivyo ubuzi ukuri azi kungena imigwano yabaye habaye guhangana hagati y'amakoalisho karabiri birangira M23 babajwe imaze kubabazwa niko guca yiyumvira ati murabizi yuko ababene igihugu bo muri Minembwe batakidukunda baca bakora action imwe kugira ngo bereka makungo yuko FARDC irarenga amasezerano ya CCLF no guca bashaka kwiyegereza abanyagihugu urumva iyo bakubiswe ico bakora birara mu bene igihugu bacaza kwica bene igihugu kugira ngo vyagirizwe FARDC niko muri Karongi ejo vyagenze nubwo ataba abantu benshi barapfuye abandi barakomeretse amazu menshi yaraturiwe sivyo ibi vyava ku bibombe M23 yari kiraterana nande na FARDC muga M23 iza kubona ko itaza kuhakura gatwe vya bibombe itangura kubitumbereza hehe mu mazu y'abene igihugu iza kurangira bene igihugu benshi bahasize ubuzima ndetse ico hari umugani baciye winge ngo twari wawe ugatangwa kuraka niko M23 kirakora iraje ngaho ikica abantu igacivuga tokeka tubitange twitange leta ya Kongo igaca isohora itangazo ava ikerekana yuko ari leta ya Kongo ikirica bene igihugu oroke niyo bakoze action baciye bicapura mu buryo budasanzwe baza kugira amakete y'urutavanyako ariko mumve ko mu Minembwe ibintu bidasanzwe kitabuza yuko nubwo bisha bene igihugu FARDC yabahasa umuriro yongera ibaka n'ubuce butari buke. Ejo hashize ku munsi w'Imana hari imigwano ishobora kuba yagaragaye muri Kisangani aho bivugwa ko yoba ari M23 yoba yateye muri Kisangani aho bimeze gute muri make tugira duce muri Kisangani tumare Minembwe FARDC yaregaruriye ubuce butari buke nuno munsi tuvugana imigwano iracarimwo muri Minembwe kuko amakuru dufise nuko M23 ikomeza kuronka amahamfor menshi abasirikare beshe baza kubwishi baza guhangana kugira ngo barabe yuko bo kwigiza inyuma
uno musi M23 irikiragwana zangwano kugira ngo bikunde isubize FARDC inyuma, isubize inyuma FARDC bikunde yisunikire ino epfo birangira yikuye muri ho plateau yiherekeze mpaka mu Minembwe. Ariko FARDC nayo ifise inguvu nyinshi ho kugira ngo yigire imbere yigire inyuma itira advancing igwana mu buryo budasanzwe. Rero M23 iracagwaye kugira ngo kubera ko murazi ko leta z'ubumwe za Amerika yabwiye M23 ive muri Uvira, muravyibuka. Uno musi rero leta z'ubumwe za Amerika iri mu ntambara na Iran na Israel, iragomba guprofita leta z'ubumwe za Amerika izokwikibuka isanga izinyisha bazafashe Uvira, ariko siko biri kuko inguvu ziko zirakora ziratandukanye na vya nuko ubwa mbere bahinjiye mwibuka ko ubwa mbere binjiye muri Uvira. Rero M23 no birashaka hasi hejuru Uvira, niyo mpamvu uriko urabona iremera gutakaza abasikare benshi, iremera gupfisha abasikare benshi kugira ngo bikunde ishike muri buno buce bwa Uvira yongere kuhagaragara. Mugabo suko bimeze warumbajije ivya Kisangani yego. Kisangani naho haravuga umutekano muke kukiwa c'indege ca Kisangani citwa Bangkok. Ku munsi wejo, guhera ku munsi wejo haravuzwe ibitero vy'indege z'amadrone, imwe bita amadrone kamikaze, amwe y'ubwiyahuzi vyagabwe ku kibuga c'indege ca Kisangani. Mugabo ikibazo cahabaye M23 yagize burya kaya kadrone kamwe kagugwa miliyoni w'ama euro, kaya kadrone kamikaze kagwa 1 million d'euros, sivyo? Kari kamaze rero imisi mu kirere ca Kisangani karaba uburyo gashobora kurasamo ikibuga c'indege, kuko kiya kibuga c'indege bavuga ko ariho harimo ajya amasiko y'intambara ajya amadrone CH4 ya FARDC ariho biri vyose. Rero M23 ashaka uburyo rasamo izo ndege z'intambara za FARDC, ariko suko vyagenze ko barakoroye ama misile, izo drone za mikazi zifise imisile bikaze binini baragikororeye ngaha muri kibuga c'indege ca Kisangani, ariko nta mission yarabaye yaraferinze kuko basanze FARDC ifise icuma c'ubwinzi caguzwe mu Buhinde. Ni icuma citwa systeme yitwa D4. Iyo systeme D4 ni karahabutaka bakize kuroka iyo misile bayitoye nk'ibenyi, bayitoye nk'igitumbura kubera ko misile bivanye n'ubushobozi yo D4 ifise nikashobora gukica n'inyoni yo ku kibuga c'indege. Urumva muri make nuko Kisangani vyagenze, ariko no kuri uno musi bugenekezo rya kabiri habaye ibitero bidasanzwe aho M23 yongeye kurunka indege zine za ajya makamikaze nyene na madrone. Mugabo yose vya vyuma vy'ubwinzi ya systeme y'ubwirinzi ya FARDC yongeye kubitora nkaho yabishitse. Urumva kari ibintu bidasanzwe ku bibuga vy'indege. Iyo ikibuga c'indege kidakingiwe urumva ko kiba carashwe, kiba cakwiswe hasi. No jana nababwira ko nikuka c'indege ca Bujumbura Melchior Ndadaye gikingiwe naco urashaka bombe tugatora nk'igitumbura. Ayo makuru yafitiye ukuri kwe, ayo makuru ndayafitiye ukuri nakoze no mu biganiro bitari bike. Kuko urabona yo aeroport international de Bujumbura idakingiye iba yararashwe kera, iba yararashwe n'izindi mpako zirayihigira ment fois. Muga mission iciferinga kuko baraduza ibombe bagasanga hejuru ntigipasa, cyasanga ntiyahita bagahitamo kugirane. Urumva rero kukingira ikibuga c'indege n'ivy'ingenzi. Rero Kisangani baguma biteze ibitero, akabombe birungitse bagasamira hejuru. Muri make uko biriko biragenda ibintu bimeze neza, biriko birubakika mu buryo budasanzwe. Tuvuge nka infurama yoba yararanze inondwi, hari amakuru avugwa ko M23 ishobora kuba yaremeye ko FARDC hari aho yoba yarabatse ubuce yoba yarabanyaze. Ubivuga kwiki? Ni bwinshi tegeza ko vyemera ko biragaragara, haba muri Minembwe yatse ubuce butari buke, haba muri Masisi yarahace ubuce barahatse M23 ubuce butari buke. Ivyo se nivyo twage turabaha amakuru kuri BF4 News, ariko bitavuza yuko M23 nayo irikirigaruye ubundi buce. Tuvugana yamaze igaruka gace kari strategique muri Masisi kitwa Katoyi. Ubu Katoyi tuvuga ni mu minwe ya M23, nta usangira n'ubutabega niko bavuga mu Kirundi. Uno munsi nawe M23 iriko iragaragaza n'ingovu nyinshi zidasanzwe muri no ntambara. Inyuma y'urupfu rwa Lieutenant Colonel N'Ingoma, M23 kiragwana inkundura, kiragwana hasi hejuru
kugira ngo ishobore kwihorera revenge ni ururimi rw'icongereza rw'ikinyamahanga. M23 agomba gukora ukwihorera mu buryo budasanzwe nubwo bigoye. Muri make nivyo novuga yuko M23 iremera kuko niyo reka kwemera kandi ikirakubitwa. Tubona hamwe mu ndongozi zabo none gasha we bakumenye mu indongozi zikuru barazikuyemo hejuru bakorano basokoramo kamweka barefasije bagize ico bitwa chasseur entry. Wewe reka kwemera kubera kandi hariho proof zerekana yuko wananiwe. Majama kushatse kuvuga ko twitege ko vuba babucamanika ati twe twamanitse. No bajya nundi baraheze ske kwizina kumanika baramanitse kireta ske yuko bajya kuko abariko baragika abantu ku rugamba so bariko baragwana ngo rugamba bajya ariko rugamba bari ku rugamba ku mirongo rugamba niwe bazovuga ati twebwe ivyo mutujamo navyo twumva turahagaritse genda namwe mu gwane nokore M23 izohera. Ego yes twivire ngaho iwacu muri Kongo tujabuke hirya gato tuje muri Aziya aho hari ibiturika canke ibigwanisho bicira umuriro bikomakomeye byagaragaye ku munsi wa gatanu aho hari amakuru avuga ko ari intambara hagati ya Iran na Israel. Uwo nka patriote bivuga ku iki bimeze gute? Ico novuga ahubwo Iran irabamara. Irani ni igihugu c'intago kimeze nk'abantu b'intagondo buryo abasiramu ya nuko bimeze. Amerika yarabwiye ati Irani mwanya wenda gufize mu minota binzo kugira nka Maduro. Irani ivuga ati ivyo ntibishoboka baraguhenze warose ku murango. Irabwiye ati mwihende mushozeho igitero ngaha muri Irani tubereye. Niko Amerika na Israel bica bigira nico birasa muri Irani. Irani yarasha amahedikote yose ya Amerika ari mu bice bahana imbice vyegera Irani vyose. Rero ubu umengo batanze imisi 3 yo kugira ngo imirwano itangure mu buryo bweruye hagati ya Israel na Amerika ndetse na Irani. None majama make Amerika ishigiki koti yahe? Amerika nta kote ishigikiye kubera Amerika niyo nyine abayazane. Burya Israel n'umuhungu wa Amerika n'agahungu ka Amerika. Umva sagahungu ka Amerika n'agahungu ka Amerika. Le Israel aje gusomba intambara mugaya amabifu yibuke kuva kera y'amabifu ya Iran na Amerika. Le ka Israel kaje nk'imbarutso. Bigatuma Iran ikira bomba za Dubai, za Kuwait, zande umva za Jordani hose kabirika ha bomba. Ikibazo kiva kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kandi ni navyo Iran yari yasezeraniye abantu kuva zino ntambara zitaratangura. Yari yavuze ati je mukaramuka mundashe nzorasibira ibintu byose ba Amerika biri mu bihugu tuhana imbibe. Niko biriko biragenda. Tuje mu busesanguzi. Urabona ko muri Iran hagati ya Iran na Israel hari intambara kandi haravugwamo Amerika. Mano ngaha muri Kongo hakujya yacu hari intambara ihuza Rwanda na Kongo. Naho nyene izina Amerika riragaruka mbega ntizo haviba nka guerre mondiale izo bazova programme nka guerre mondiale. Urakoze Amerika yama mu ntambara zose kuko irazigira mu ruhara mu itegurwa ryazo. Ni nayo mpamvu uzoyibona iri polivara mu ntambara zose ziriko ziraba sivyo. Rero kumva Amerika uno musi mu ntambara za Kongo kumva iri muri za Sudan nibo ba createur b'intambara kandi ndibaza mumaze kuyibona kenshi cyane sino ndabisubiramo. Amerika itegerezwa kuba mu ntambara zose ziriko ziraba mu isi kuko yita yuko ariyo irongo y'isi. Kandi birashoboka sanga Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni irongo y'isi sivyo. Mugani tuje kurandira kwico twumve yuko zino ntambara zifise ikintu zibitse zigamije kandi zizosiga karambaraye mu mateka y'isi kuko ibihugu kimwe cyose gishikira bugishikiye bamaze kwisepara hacaba gupezanya kugwana. Urumva ni kwa kuniye usanga natwe mu mundi dufise abo dushigikiye hari afise abo bashigikiye ukasanga intambara irandukira isi yose ni ku intambara y'isi vyuka icanke ivuka. Nuko muri mama majama ko twitike ko no mu Burundi iyo ntambara ishobora no kudukora ko ikadushikira. Birashoboka mugamba higwe ni make cyane kwijana. Tugerageje kuraba usanga ibihugu bikorerwa na mizi ntambara zifise amatungo zipfa amapetrole ibiki nibindi vyose. None ko no mu Burundi ari igihugu cy'amatanuko ari igihugu gitembere mu matungo ndetse ni nayo nyene mba ciyitegemo dufise inzahabu dufise ikiyaga ciza cyane cyatanganyika dufise nature nziza. Twitege ko nayo iza kudutega iwacu.
oya sinovuga yuko natwe twaba tugadishikirwe kuko twe turi mu bihugu biri pe développé tukiri muri vocation de développement turaciyubaka mbere izi ntambara zaba ari abakize ntiziba dukwiye kudusamaza tuba dukwiye guca duprofita ahubwo tugakoramo ibikorwa vyinshi kugira ngo baze bisanuke basanga tubangabanganwe ko bajyaho barafise développement bashizeko kuva kera kandi bageze ku rwego rushimishije. Yes, reka tugushimire ro patriote nk'akajambo k'agasunika rugyo bwira abakunzi bayaga nawe umunsi utarahera nibaza ko mu mwanya uri imbere tubongera n'ibindi ni nkaka. Icyambere ndabashimira cyane abantu bose mwaduhisemo kwama mu kuganira byacu ndetse n'abaje muri commentaire bakaduha ivyumviro vyabo navyo turabikenguruka. Nko kusezera nuko nababwira ko mufite subscribe kuba tarabikora kugira ngo ibiganiro bibashikire mu bambere tuzokwama turi hari kugira ngo dushobore kubaha update zose ziko zira ku mirongo y'urugamba. Merci. Yes, reka nanjye ndabashimire mwese mudahengeshanye kudukurikirana tubibutsa ko commentaire ari ikibanza twabasigiye kugira ngo tuze turaganiramwo mushikirize ivyumviro vyanyu. Ro patriote ari imbere yanyu kugira ngo mumubaze ibyo mudatahura canke mugiye ico mumwunganiye. Yari Mr. Kido Truth kuri microphone.